Radiosud.pl. Największy portal informacyjny regionu. W piątek na Kępińskim Rynku na pamiątkę uchwalonej przez Sejm Rzeczypospolitej Polskiej w 1919 roku ustawy o powołaniu Policji Państwowej świętowano setną rocznicę jej powstania. Świętu towarzyszyło oficjalne wręczenie policjantom odznaczeń i medali oraz aktów mianowania na wyższe stopnie służbowe. Historię początków stuletniej Policji Państwowej oraz rok młodszej kępińskiej jednostki przypomniał komendant powiatowy, młodszy inspektor Robert Ciesielski. Początki służby policyjnej w odrodzonej Polsce były czasem trudnym i wyjątkowym, szczególnie w takim mieście jak Kępno, które było miastem przygranicznym, w którym funkcjonowały obok siebie różne kultury, narodowości i wyznania. Początki Komendy Powiatowej Policji Państwowej w Kępnie są nierozerwalnie związane z zaniosłym zdarzeniem, jakim było Powstanie Wielkopolskie. Komenda Powiatowa Policji w naszym mieście została formalnie powołana do życia z początkiem lipca 1920 roku jako jedna z 14 komend powiatowych 11 Okręgu Policji Państwowej z siedzibą w Poznaniu i swym zasięgiem obejmowała tereny od Mikstatu przez Ostrzeszów, Kobylą Górę, Grabów, aż do Supi pod Bralinem, Siemianic i Rychtala, gdzie funkcjonowały posterunki graniczne. Rok 2020 będzie więc kolejnym rokiem jubileuszowym i wielkim świętem dla Komendy Powiatowej Policji w Kępnie. Następnie życzenia kępińskim policjantom złożył pierwszy zastępca komendanta wojewódzkiego Policji w Poznaniu, inspektor Roman Kuster. Szanowni Państwo, dzisiaj wiele osób zostało wyróżnionych. To nie będzie jeszcze koniec wyróżnień, bo będą wyróżnienia na święcie na obchodach wojewódzkich w Poznaniu. Ale myślę, że Szanowni Państwo, tym policjantom, którzy tutaj dzisiaj stoją, należą się wielkie brawa, o co Was w tym momencie proszę. Uroczystości dopełniło symboliczne podniesienie flagi Rzeczypospolitej, złożenie podpisów w księdze pamiątkowej, a także defilada wyróżnionych policjantów z Komendy Powiatowej Policji w Kępnie oraz orkiestry i kompanii reprezentacyjnej Komendy Wojewódzkiej Policji w Poznaniu.